Федоровтарга киирээтин тэлгэһэҕэ кус-хаас, сибиинньэ саҥата, саха кууруссалара хахаараллар, көҕүн оҕолоро суунан кынтаһаллар. Быһатын эттэххэ, хаһаайыстыба олоҕо оргуйан олорор. Дьиэ кэргэнигирэ уолаттар алгыстаах айхал онус кылааһы туйгунунан бүтэрэн, быйыл сайын дьиэ кэргэн биригээдэтигэр киирбиттэр. Онон оскуолаттан сүүрбэттэн тахса хаппыыста, биир оччо помидор ылан, көрөллөр-истэллэр. Биһиги тиийэрбитигэр уолаттар номнуо аҕаларын кытта эрдэ туран дьиэ тутуутун үлэтигэр барбыттар. Онон эбэлэрэ Виктория Николаевна көрүстэ. Тобу мин уонта такка хиэннээхпин хиэннэрим дьарыктаах буоллуннар диэммин арааһынай барыйытэбит. Кус, хаас, өссүндүктэр кэлиэхтээхтэр, биэһон куурусса кэлиэхтээх куурусса. Холобурун хаастарбыт күн өрүөрү хымыттыыллар бу маннык улахан хымыттара. Бу куурусса кэлин кытта тэҥнээтэххэ бу маннык улахан. Онто бэбит диэбитигэр уонта таххабыт инньэ гынан эбии аһылык гынар буоллахпыт дии мана. Бу көрдөххө кыра дьиэ гынан мааны итиннэ дьэ киһи элбэх. Оҕолор итигэр эдэрим ити хаппыыста туоҕулбуттара дии. Кинилэр уолаттар уонна иккиэн онус кылааһы бүтэрдилэр отличнигынан. Ити уже култууралыы барбыттара атын нэһилиэккэ акылааттылар аҕаларын кытта түө туол. Уонна аҕалар буоланна бу биһиги дьиэ үлэһиттэрэ сарсыарда көннөрү көрөөччү буолабын. Киэһэ туох баар оҕуруот иһин барытын бэйэлэрэ көрөллөр. Уолаттар игирэ улахана Тарбаахапка кыттан икки төгүл үһүс миэстэни ылла, астыыллар, иһиттэрин да уһуйаллар. Тугу бары гыналлар. Устунан мин оҕолор бэйэм да оҕолорбун үлэҕэ үөрэппитим, иһиэннэрбин да бу дьарыктаах буоллуннар диэммин бу алталаайан уолтахха манна дьэ асыгын кутан, оҕуруокка уу кутан абырыыр диэххэ. Аны үчүгэй. Кууруссалар хаастар күн аайы сибиэһэй сымыыты биэрэ тураллар. Интириэһиргээммит биир хаас сымыыта төһө буоларын ыйааһыннаан көрдүбүт. Хаһый доҕор, мантыкпыт үс 200 бөһөн грамм эбит. Салгыы бардахха күөх окко көҕөн оҕолоро чыыбыгыраһаллар. Түргэнник ситэр көтөр ииппиттэрэ хаһыс да сыл буолла. Тыа сиригэр тутарга олус табыгастаах диэн бэлиэтээбиттэр. Пока балтан ылан турар. Билин өссө уон кэлиэхтээх. Былырыын күһүн идэһэ гыммыппыт, бүтэһикпитин Николай бидэһиэппит. Туохтан аһаа үчүгэйэттэхтэр, туох да улахан туга суохтар бу. Кыраларыгар пшено, кукурузнай бурдук иин сииллэр. Ити курусса сиир бурдугун игин. Онто оҕолор маны дьарыктананнар, олох кыра уолаттар маны аһаталлар, от үргэн биэрэллэр, үөн хомуйан биэрэллэр, чиэрбэ хомуйан биэрэллэр. Ото бу тыа иһигэр хаамай үчүгэй дии санаатыбыт. Кыһын бырааһынньык аайы хииргэ да үчүгэй, атыырда диэн былырыын барылары өттөөспүппүт. Быйыл өссө куораттан уон кэлиэҕэ, уон үндүүк кэлиэҕэ, бион куурусса кэлиэҕэ, уон ахыыр астан иин барытын аҕала барыахтаахпыт бу күннэргэ. Онон кууруссабыт өссө элбиэ, хааспыт өссө элбиэ, өссө хаас кэлэр эмиэ. Дьаха түргэнник ситэллэр. Бу 15 хонуктаахтар ылбыппыт бу чикэккалар этэ. Аҕайах хонно. Мантыкпыт уже улаатан ити. Хотору биир ыйынан кэллэххитинэ улахан кууруссаҕа булуохтара. Хотору ол улахан уйаҕа барыахтара улааттылар даҕаны. Манна хаайа баппыппа. Көһөрө сылдьабыт били от сиэтиннэр диэммит. Аха уйаларын. Бу манна туттубут да көһөрөбүт. Хонон аха кинилэри туппахтаабаппыт. Били маннык ыт көрбөтүн түүн диэн хабаҥ ааһабыт мана. Онтон оҕуруот сиригэр киирдэххэ, хортуоска, хаппыыста, помидор, оҕурсуу, моркуоп, онтон да атын оҕуруот аһын арааһа үүнэн турар. Хаһаайка хаппыыста олордутугар үөнтэн-көйүүртэн харыстыырга бэйэтин кистэлэҥин кэпсээтэ. Бу хаппыыстаны маннык үүннэрэбин. Мин бу үүннэрбитим уонна таккаһыл буолла хаппыыстаны маннык хабарым урут үөҥҥэ иһитэн кэһэччибин. Бу маннык үөн сиэбэт. Бытыыкка бу бытыыкка иһигэр түгэҕин быһаҕын тибиэс кирилээ уону батаран ньаҥаһаҕын. Ол иһин үөн киирбэт. Уону буоллаҕына били иһигэр ити баппап буолла даҕаны дьэ аа дьүө хэрэнэммит уран ылабыт бытыккатын уонна сылын аайы төттөрү ууран иһэбит. Инньэ гынан бу хаппыыстаны үөн сииригэр улахан туһалаах. Онон мээнэ эмтээбэппит. Ол сэнэн оҕуруоту эмтээбэппин мин натуральнай буоллун диэн оннук маннык биирдэ эми да билбэппин. Барыта ууннан эрэ хайыбыт биһиги. Ол бу наһаа үчүгэй мен элбэх киһиэхэ эттим иһин дьоннор үтүктэннэр маннык гынар буолан эрэллэрэ. Үчүгэй буолуохтуох да иһиэбэт. Бүөтүр Тобуруокап аатынан Нам агрохайысхалаах оскуолатыгар барыта 219 оҕо үөрэнэр. Сайыҥҥы дистанционнай дьарыкка 100% хабыллан олороллор. Дьарыктар алта хайысханан үлэлииллэр, ол иһигэр дьиэ кэргэн биригээдэлэрэ тэриллибиттэр, хаһаайыстыбалаах ыаллар да бааллар, сорохтор оҕолорун дьарыктаары оскуолаттан хаппыыста, помидор, дьэдьэн арассаадаларын ылан көрөллөр. Салгыы Яннан Павловтар дьиэ кэргэн биригээдэтигэр тиийдибит. Оҕурсуулара ситэн, дьэдьэннэрэ тэтэрэн ырааппыт. Бу буоллаҕына кыракый оҕурсуу буолар. Бу кини суорда туох Якутская гирлянда диэн. Бу туох огурдина турар. Кини сорда туох королева Анна болар. Бу буллаҕына туох китайский оҕурсу. Кини сорда шанхайский молодец болар. Бу теплица тоҕуһун квадратный метрдээх. Бу оҕурсуута уопсайа 38 штука бар. Быйыл уже оҕурсу сиэбиппит. Оҕурсууну март ыйга олордубуппут. Кыыс үлэтэ сүрүннээн тэпилииссэ буоллаҕына, Коля уол бааһынаҕа үүнэр оҕуруотун аһын көрөр-истэр. Бу дистанционнай лааҕырга Сардана Валерьевна биһитинин кытта аны мин хаппыыста туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу хаппыыста золотой гектар диэн быһы бааһынабытыгар 400 квадратный метра хортуоска ордубуппут. Манна помидортартан Якут баар, алмазы Якутии баар, сибирский скороспел баар уонна морковный туох баар помидор. Бу чечената туга сорда Александрия диэн. Бу кини уже астаммыта. Тутаха биһи февральга олордон баран бу майга теплицаҕа уже көһөрүппүт. Бу теплица метрете алтада үстээх, 18 квадратный метрдээх. Кини уже аһа кытаран турар, уже соторунан хомуйабыт. Кини ынырык элбэх аһа үүнэр. Онно бастакытыгар үүнэригэр сибэккилиир. Онно өссө хайыр. Билигин соторунан хомуйарбытыгар хомуйан бараммыт кинини уу кутабыт дэлби үчүгэйдик, аһа астанарын курдук үчүгэйдик, онно уу кутан баран эмиэ үүнэрин күүтэбит. Онтон Балаҕаннаах нэһилиэгэр эмиэ дьиэ кэргэн биригээдэлэрэ тэриллэн дьарыктаналлар. Мухоплевтар дистанционнай лааҕырга киирэн сүүрбэччэ хаппыыстаны ылбыттар. Бу хаппыыстабытын биһиги отчуоттуубут, хаартыскаҕа түһэрэбит, тугун-мыппытын, хайдах улаатан үүнэн иһэллэрин. Снежана бэйэтэ көрүөхтээх, айыны быһа. Аһаамай ыарахан дииллэр, биһи хаҥа олордубут хаппыыста диэни. Көрүүлээх баҕайы дииллэр. Улуус киинигэр баар Марк Егоров аатынан иккис нүмердээх оскуолаҕа күн бүгүн 11 кэтэхтэн куруһуок үлэлиир. Интернет ситимин нөҥүө оҕолор математическай ребустары таайаллар, уопуттары оҥороллор, хаартыскаҕа түһэрэллэр, видео усталлар, гитараҕа үөрэнэллэр, бэл диэтэр ас астыырга холоноллор. Бу биһиэхэ буоллаҕына вкусный десерт диэн кружок, дистанционный кружок арыллыбыта. Бу июньтан саҕалаан үлэлиибит. Сөп, манна буоллаҕына төрдөн сэттэ оҕолоохпун. Вот, иккис кылаастан саҕалаан онус кылаастарга дылы дьарыктанабыт. Неделяҕа биир дьарыктаахпыт, биирдэ буолар. Сөп, ол бу бүгүн үһүс занятиябыт буолла уонна ол иннинэ медовый торт оҥорбуппут уонна туох капкейк оҥорбуппут. Сөп, бүгүн буоллаҕына биһиэхэ буоллаҕына трайфл диэн оҥоробут. Онно биһиэхэ наада сымыыт, түөрт сымыыт, бурдук 160 грамм, какао-порошок, разрыхлитель, үүт уонна растительный ры. Сөп. Билигин буоллаҕына миксербитин ыламмыт сымыыппытын Сөп манна буолла начальнай класстар кыра буоланнар үксүн төрөппүттэрэ көмөлөһөллөр уонна бу бу электрическай прибордары кытта үлэлииргэ оҕоҕо били сэрэхтээх диэммин бэйэм эмиэ көмөлөһүннэрэбин. Быйылгы уопсайынан оҕо сайыҥҥы сынньалаҥа дойду үрдүнэн уонна ол иһигэр республика үрдүнэн олус уратытык бара турар. Ол эбэтэр бу пандемияны сибээстээн дистанционно диэн. Оттон аан бастаан төрөппүттэр олус ыараханнык ылыммыттара, оҕолор даҕаны. Тоҕо диэтэххэ, оттон бу төрдүс чиэппэри бары 100% дистанционно үөрэннэхпит. Ол иһин эбии халгы хайынан оннук үөрэхтэн баҕарбатахтара. Ол иһин биһиги Үөһээ Бүлүүгэ толкуйдаан бараммыт, ону Үөһээ Бүлүү улууһугар биһиэхэ быйыл улуус үрдүнэн спорт сыла биллэрилиннэ уонна үөрэх алтатын иһинэн улууска эбии үөрэхтээһиҥҥэ анаан народнай педагогика сыла биллэриллибитэ. Онон биһиги ити форматтарын тутуһаммыт үлэбитин саҕалаатыбыт. Ол эбэтэр бэс ыйыгар биһиги толору учууталларынан уонна классоводтарын үлэни ыыта турабыт билигин. Манна 3200 тахса оҕо, ол эбэтэр манныгы кылаастан онус кылааска диэри оҕо барыта 100% хабыланна, онтон 15 класстар биһиэттэрэ 80% гигиена туттараллар. Оны эмиэ дьарыктаахтар, ол эбэтэр онтон уопсай педагог биһи 200 таххана хаптыбыт. Бу манна биһиги оттон биири этиэхпин баҕарабын, улуус баһылыга бэйэтин дьаһалынан бу бэс ыйыгар үлэлээбит учууталларга барыларыгар хас биирдии оҕоҕо үлэлээбиттэрин оҕо стоимоһын таһардыбыт, ол эбэтэр түөрт мөһөх биоһун оккуобайлыахтаах хас оҕону дьарыктаабытынан. Онон ортотунан сүүрбэ оҕолоох буоллаҕына примерно уонтан тахха тыһыынчаны бу бэс ыйыгар ылаллар учууталлар. Онтон от ыйыгар киирэр буоллахха, от ыйыгар биһиэхэ сынньалаҥмыт, эбии үөрэхтэһин педагогтара барыахтара, биһи кинилэри ыам ыйыттан отпуска ыыппыппыт, оруобун отпускаттан тахсан кэмнэрэ кэлэр, онон биһиги учууталларбыт сынньалаҥҥа барыахтара, эбии үөрэхтэһин педагогтара. Оттон туох дьарыгы ыыттыбытый диэн, холобура биһиэхэ бары олимпиада, конференция дии санаабыттара. Оннук буолбатах, биһиги олус уратытык народнай педагогиканан биһиги холобура Нам школата этиэххэ сөп, Нам школата бэйэлэрин үөрэнээччилэригэр рассадалары түҥэтэн бу научнай хабааннаах үлэ диэххэ сөп. Ону кэтээн көрүүнү киллэрбиттэр. Иккис нүөмэрдээх оскуола холобура астааһыҥҥа күрэхтэһиилэри да ыытар, бэйэтэ даҕаны оннуктан оҕону астыырга үөрэтэр, уолуттан кыыһыттан тутулуга суох. Төттөрүтүн төрөппүттэргэ көмөлөөх буоларын быһыытын. Ити улуус оскуолалара бары бэйэлэрин сатабылларыгар оҕолору үөрэттилэр диэхпин сөп. Кэтэхтэн лааҕырга үөрэнээччилэр учууталларын кытта интернет ситимин нөҥүө сибээстэһэллэр. Онтон оҥорбут үлэлэрин хаартыскаҕа түһэрэн, видеоҕа устан, анал бөлөххө ыытан отчуоттууллар. Бу курдук педагогтар бэйэ сатабылын туһанан оҕолорго бэрт элбэх туһалаах хайысхалары арыйдылар. Бу буолар дьиҥнээх норуот педагогиката.